Tsingrangba te ahechi amülatsü, abinü müichanü atsurü jücho. Abinü apu akangba jücho. Amüsa tsuba tüküm kangtro jücho. Abüdongba ihsa limih nü ayonye. Abüdongba ihsa nührünü künyangtsang. Au yang atsudhre Jisu Khrista kuro. Anguchi nengdang abi neng mülaso. O Abüdongba, nü amütreba amüi nengdang ihnü lede khitsanung, ihnü nü yuje nengdang müchangkaba soponung. Nü müi tsü lede linung ko nü yuje tsü ningkyo akhümkhüm thsanung ihnü müdhele. Hiba Tsingrangba yu, Tsingrangba-nü abi yu khu müwajüng. Jisu Khrista asümichah akongu kangcheh liba nyanya tsü mübünya. Jisu Khrista chah yutsürüti ihsa United Sangtam lithroti ashimükhong la ES nü nüpü, secretary nüpü, adesü khüi Church Advisor Board Chairman nü nüpü, aro atrodarüti yanglila turü thsarüti, sanya kung sanya la tunü nüpü müyu müyoti, area la sanyarüti lithro khütoi lanü hiba church affiliation thapcheh rangcheh khüdula nührünü thapcheh langyejünung khütoi hiba amüsa nyümong rangcheh la shibülung liro akhudiba USBLA Church Advisor Board nengla nührü apüm künyangsehnü khichore. Tsingrangba-nü mübünung rorüh apüm müwajüng. Thapcheh la de choroh-i Bible khidang khizananung Alison Associate Pastor mükhyang bekhyah chere. Tsingrangba hechi mübünü abi amüsa yu khüdu hiroh-i khire. Matthew wakang akhi 16, arüh 18 ko 19 hiroh-i khire. Matthew chapter 16, verses 18 and 19. Hütsüeko ihnü nü te yore, Peter, nü lung ko hiba lung michah ihnü I lithro külümnung. Ko asünüsü khodesü mükohnung. Ihnü nü khyang ninglang yanglih azising jünung. Nünü limih la tuturü rünü, hütsü ninglang sü rünü. Ko nünü limih la tuturü lichehnang, hütsü ninglang sü lichehnung. Dangkhidangnangre. Ningli thribong ihrü külüprü akang liba Tsingrang. Nyümong bekhyah ade khinü Tsingrangba-nü müwajücho nengdang nü khyang anengse ko adicheh mülacho. Yutsürüti khütoi hiba mübükubo khi zürocheh soko, riapüm shulüm nü khyang anengse adicheh mülacho. Thapcheh hita khimüchinung United Sangtam Baptist Lithroti Ashimükong Church Advisor Board, Litsong Baptist Fellowship Lithro Affiliation thapcheh, nyütro 16 July 2023 bekhyah ade tu liro thsanung, lanünung riba pastor, alinda tu khidang khidang khenung, nohlüm cheko, asang künyangse chichoba, Y Tsathong Deacon, müya akünyang yu, azauba A, HGB Litsong Village, B, Pelongri Baptist Lithro, C, Council Chairman Pelongri Village. Münga abi nengsenung dikehlarü, thüro amüwa kuthsi müsachehnung yangthsali pastor, thünye fellowship, dikeh, zikeh, yusi, fellowship in church. Kih yusla chahnü yuzi ko lithro kangchi, kangcho achibi cha seyo chanung, Reverend C Tridong, Chairman CAB. Taku lithro kangchicho anengse ko müwacho dangkhidangnangnung, Doctor Abise, Secretary yusla, thare yusi hinung, Reverend Y Imtiba, Executive Secretary. Ade thapche irui kyobanung. Chengi, ihsa, lithsangrü, lithro, müsichehba, thapchi, laro, ihsa yucho langnürü atong titi, khai toro shibülung nü liro, hi ihsa tsa choma, ta nyümong bekhyah linü, nyümong chengi, July 16, 15 lanü dikehba 16, khinung eba nü thingki thsarote. Tsingrangba-nü khütang langniko. Tunüo, hiba lithsang chah lirü thsanyi. Ihsa langnürü dikehrüti thsanyi. Tu ayatiba müliba. Ro ihsa totanung thsa. Hi tase thsathsa thsa müwajüti. Tsingrangba khyang ta anengse atsüchama jüre. Hütsüro ihsa dikehrüti, nührü nguchi nguyang, müpa müting linyi, hiri apüm bichiba, ro hiba lithsang, nyije kang, kangnung müsichehba, thapchi la totanung thsa, rote, lite, ihrü le khütang künyangre, ta ihrünü tu nührü khyang tu atinung mühle, ta nührü dikehba la, Tsingrangba-nü tu. Nührü kukhi ko nührü akang. Jingta pochep nührü yangchi pochicho la, nührü nguchicho la. Tsingrangba-nü tu müwajüsoh. Alaa thsa, chengi ihsa ro totaba hitu mah. Ta nyingreba li wünung la sü. Hiroh-i sü, ihsanü khüta dangkhidangnang yingcho, yingcho kide müjang. Ro shomangnü dikehba chengi, hiba achangka thapchi khinung lile. Hiroh-i sü, li wünung la sü, ihrü hiba lithsang chahnü sü, yucho la, nü ya chahnü tusü, totachirong thsa, nührü dangkhidangnang these thsata linü. Ko nührü tu mah, ta lithsang chah lirü, ihsa aro, sako, yutsa, khüdunü khüdu te, these chetanü, totanü, liwü khangla, ihsa apüm nengdang amüwa thsanung nü ba i api janü ta, thangka chere, ayuchirü Tsingrangba-nü müwajü. Pülung Baptist Lithro ninglanü, künyangcho yu khüdu anyüh chomüchinungba künyangsinü shemüsunung yare. Ihsa lithsang yangdong, Pülung yangdong lanü triroko khangde, kang bekhyah cho ashing mütsikonü, ya cho akhikya lanü, kang akhikya lanü hiba fellowship, 27 May 2012 konü fellowship ihsa langnürü Reverend Tsipise-nü ro dangkhidangnang thsanü hiba fellowship müsuchinü dikehko, ko chünyang hiba bekhyah tashi la kang 12 khata la Tsingrangba-nü langnürocho Tsingrangba khyang anengse ko atucheh müla jüre. Hiba kang 12 khata la sanyarü arüh asang tashi mülitanü hiba fellowship hakamnü roko, abi te aronü adesü dikehrü dikehlarüti, khürü ihsa turü, khürü ihsa yola ade tsü ngunü mühle, hiba limih tenü arüh zatsiko, arüh akang nyikhi kuthsi khakusü chonü, suro kinyapung atsa mütsa apüm la mütsu müyongnü hiba fellowship la hütsüta arühnü nohlüm atsa kyonü, chinge tiza la arüh hütsüta phamüling apüm la nohlüm atsa kyonü rocho ngude. Ihsa Pülung Baptist Lithro la liba yutsirütinü khütang künyangchoba hütsü khüdu chomüchire. Anyüu la fellowship la dikehrü tu mah, sanyarü sanyalarü tu mah, yutsirü mülung tu mah, ta yangdong la yangthsathsapung, yangthsathsaba chairman ko head GB nü nü konü, adi sanyüti aronü, trotarüti dikehrü, dikehlarüti khüdunü yangdong azikeh nengdang tu mah, ta hiba fellowship azikeh nengdang sü, anüla sü, tsümüsutanü, lümlong chotanü, Hiba kang 12 khütala khütang nührünüsü nohlüm atsa kyonü rocho ngude ko yuchide nührü tesü khütang künyangre. Hiri langnürü chah du arüh trocho ko arühnü langnüchonü du atasü mah, tange hiba fellowship la yutsirü kukhi mülung khüdunü nührü akang müpücha la kinü thüre müpü ko nguchi nguyang apüm la nührünü tüdong nyingi mütsa konü Abüdongba dikehba la nührü akang kukhinü nohlüm kyonü ro chinge hiba nyümong bekhyah khüdu lithro Khrista lithro atsa khüdu kangchinung tsü bekhyah hirochoba hisü nührü nengdang sü khütang künyangre. Tsingrangba-nü müwajüng. Hiri apüm michah hiba fellowship kang 12 tiza liro konü lithro kangchinung nengdang lümchung nü tingki chungnü ihsa youth lang church advisor board chairman nü konü arüh te yusi chadade arühnüsü bekhyah ashing mütiso mahkhang la ata kinyüpong suro hiri müthingchi konü atsauba lanü arühnü atsata amülaba tsünü hiba fellowship chinyang tinü tikeh lithro khüdu youth la lithro khüdu mahkhang Khrista lithro khüdu khiyo atsa khüdu kangnü müsuchi tsinung tsü nührünüsü nohlüm atsa kihchicho atsa Abüdongba Baptist lithro la atsa au khüdu kihchinü liba lithro yangdong ko hiba fellowship tsuzarü khung kihchinü suro kinyüpong atsa amütsa apüm la changtanü liroba Abüdongba Baptist lithronü ihsa youth la church advisor board ti ko youth la langnürüti tesü khütang künyangre konü akünyangba atsata bemi khüdu anyüta chomüchire. Chinge tinü tikeh hiba Litsang Baptist lithro konü anengtsinü tsinung-e hila yutsirüti akang kukhinü ihsa lithro khüdula ihsa yutsirü akang khüdu licho kyonü ihsanü ala Abüdongba chah rükehnü linung mütozah akhutsiba bekhyah la khüta thüze chatanü mahkhang trotanü suro kinyüpong apüm la yangthsathsa püngnü konü lümlong chatanü rocho hütsüroh-i bekusü hiba Khrista lithro hi dhimüsunung ko langnünung tsünü ilile. Ihsa apümnü nohlüm atsa kih khangla amüwanung thsanung-e konü chinge hiba lithro kangchicho nengdang Abüdongba Baptist lithronü tu patsa khüdu amüi changtanung thsa mühle ta lümkihnungba khyanglanü hiba lithro khyang Abüdongba Baptist lithronü atsata trunk box khüdu nührü register nührü file ti hiba lithro la yuko bichibanung khüdu atsata amüi changtare ko hiba amübükuh la yukonungba clock atsa watch atsa khüdu atsata Abüdongba Baptist lithronü amüicho ata changtare. Tsingrangba-nü müwajüng. Chingi hiba Litsang yangdong thrichehba kang 10 amunglang tsiyale. Hütsüta liroba chingi hiba nyümong ihsa youth la-nü hiba lithro tsü affiliate thsachibai pü arüh nyicheh pehnü hütsüroh-i ihsa lümcho thsanü chingi hiba affiliation thapcheh program chenung thsa chürode ihsa youth la tesü khütang council nü Phelungre Village Council nü akünyangcho amüla khüdu chomüchire. Yocho kyonü hiba yangdong thrichehba kang 10 amunglang tsiyale. Hütsü kala yang hibanü nü yo Peren Village nü ting müthehde ting pamde nührü khütang müküpnü yangdong labi ako hiba ihsa fellowship nguchi nguyang atümung nguchiroba ting müthehde ting pamde nührü khütang müküpko nührü khütang palüm müküpbanü hiroh-i chingi youth la-nü youth la pohki lithro khiyo la zehnung thsa chingi hiba program choyarbai. Khütang künyangre ala thsanü hiba yangdong la yang hiba lanü hila khürode hila ihsa monoti Catholic sü züle, Baptist zele. Ta ihsanü lümba tsü, ihsa atümungnü lümba tsü, Tsingrangba tsünü khüdu tue, pü atümungnü hütsüba lümcho kune. Baptist, Catholic, mükhishiba, nührü jingkeh khüdu thsa, lümlong khüdu thsaba. Nguchi nguyang atümungnü müküpnü nguchirocho kune. Chinyi hiba lithro, Yuspla pohki lithro, khiyo la zehnung thsa rode jingba. Nührü ape müchang kunü lile, nührü müküpcho kunü lile, hi shulüm nü yo Peren village nü sü khütang akünyang cho müchire. Ala thsane hila ihsa fellowship pastor, women pastor, nührü apalang yangditi la, dikehrü nang la, nührü kangba, chiba, nührü nü ko chingnü ngunung, chenung, tepnung thsako. Tanyi hütsüri mükhichiba, nü chinü, chungchanü liba, hiri atümung rangchoba, hiba yangza, fellowship, lithro, hi müsunung, athungcheh amüla khiba, chinyi ta shiro, müküpnü, dikeh, langno, pamcho ngude. Nü chi tüsü ala künyangre. Khütoi tsangtsi dikehnü roko ta hütsü achangka mah. Khütang palümnung, khütang tsangtsinung, yangzai ko, nyikehnü nü chinü lümcho kyo, thezi müchehchehnung tukle. Ako lümlongnü nü chinü lümcho kyo, thezi müchehchehnung kokle, ta hütsüri apüm, Tsingrangba te du, sure chingnü, rangchonü, chinyi hiba lithro, chinyi nü khaba, hiba lithro sü, Yuspla pohki chiyonü, tsinung lile, atseko, hiri atümungnü, nü chinü tu, rangchonü hiba lithro, ala peku, nowünung thsa, müküpnü pü hütsüsü. Atsüchi yu khüdu roh-i sü cho müchichire. Abüdongba nisere, ihrü li tsao yangtho. Hiba mütüm throchehnü yangthricho. Tsingrangba-nü hita shi ihrü langnü rocho. Isholam abi khyang tsü anise tsü jüre. Ihrü yangdong hi fellowship tu tsirocho. Chünye langnü tikehba lithro kangko. Sürü tikehrü kunü lithro müsuchehjücho. Nührü tikehba lithro yucho amüwathsasoh. Abüdongba künyangre ihrü khyang yanglih-jücho. Ihrü tikehrü ko müyurütinü nyümong ko bekhyah ashi fellowship tikehrocho. Adela nünü ihrü lithro khüdu kangsohko. Ihrü yangdong hi fellowship tu tsirocho. Chünye langnü tikehba lithro kangko. Sürü tikehrü kunü lithro müsuchehjücho. Nührü tikehba lithro yucho amüwathsasoh. Chünye tinü tikehba lithro kyo tsü kangko. Ihrü lithro la liba müyurüti khüdunü khüdu trota anüla yudsi khüdu. Ihsa Ih khyang hiba fellowship in charge kyo yacho nenglanü hiba yusi aikehcho müchinung nohlüm jücho künyangse shemüsu yare. Ajing mütsaba sü thsanung kohle. Tanye ade dikeh tsi yacho dikeh rocho nenglanü akhi kya hita ihnü cho müchire. Litsong Baptist Fellowship tsü May mükyüba thünye 2012 kang dikehcho. Ko pastor tsü hinü anyüta shi mülita dikeh yale. Anyüla Litsong, lithro larü tsü March 10, 2013 kang dikehcho. Ko woman pastor tsü hinü asang tashi mülita dikeh yale. Sangla Baptist member yorütanü thanyangba asang lile, Christian kukhi mükyüba nyü. Ila karoba bapticho yareba thünye Baptist sarüti yorüta khingkurü threrü tsi khüdu lile. Ila SBI account khangthu lile, hütsüla tsi khüdu zero hütsü nührü te ade tsi tsünü müyonye nührünü lümkeh yaleba lungtire. Fellowship dikehba kang thüre nyüla ihsa youth plan nü lithro müsucheh chonü chünye hiba nohlüm kyo yale. Hiba yuchirü apüm müwajüng. Chünye hiba lithro affiliation thsajünung shulüm ronü lile, hütsüeko achibi müchede ihnü hila hita thra lile, ihsa apüm nengla hita khimüchire. United Sangtam Baptist Lithroti Ashimokong, Mission Center, Yangling. Church Affiliation Certificate. This is to certify that Litsong Village Baptist Church is affiliated to USBLA as the 80th church on this day, the 16th July 2023, with the recommendation of the Church Advisor Board, USBLA. Reverend Tridong, Chairman, Church Advisor Board, USBLA. Reverend Y M Thiba, Executive Secretary, USBLA, 16 July 2023. Ihsa Litsong lithro tsü hinü kyureuba 80th kyureuba lile. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista nengla chünye tinü dikeh Khrista anyüpiu ro nyümong hiba Litsong ninglang mülakeh no mükadu dashi hiba achibi hi yukheh adikeh lile. Ihsa fellowship dikeh roba lithro khüdu Ashimokong chah chingkeh liba kangnung shulüm hiba achibi ade nührü fellowship in church ba khang jünung ko hütsü chah lakehnü Sangtam Baptist Lithro Dimapur Town nüsü nührü lithro affiliation ngucho nenglanü akünyangnü khi wakha ako Bible hirocho lile. Hiri achibi ako Bible ako khi wakha hi hikonü ihsa lithro Khrista anyüpiu müro dashi künyangnü Abüdongba nengsekhi tsü Abüdongba yukhinü ako hiba achibi biko ako ngubünung mükapnü ko nührü apüm nengla Abüdongba Jisu Khrista nengla fellowship in church khyang jüre. Tange hütsü müide ihsa fellowship la ko ihsa lithro hila yutsirüti khütoi liro ihrü shirü arorüh süsü müyanung tange yutsirüti apüm khüdubi yasohnyüre. Nührü apüm nengla ihnü hiba achibi Bible ko khi wakha jüre. Ihsa müjangnü pümnung. Abüdongba Jisu Khrista-nü fellowship khüdulanü lithro kangchehsohcho nengdang ihsa müjangnü anengse jo khetang Abüdongba khyang anengse jo. Tolong kherü Tsingrangba-nü la müwajüng. Müiko achomang Tsingrang. 2000 Abüdongba hiba kang hi, mükiba sangkang hi, hiba yangdong ko lithro nengdang Hiba nyümong khütupinü nü Tsingrang thsatsa tsü jüpü. Abüdongba yo amüwa fellowship lanü full-fledged church kangba hi hiba yangdong lithro pastor in charge nü pü head kangba council apüm atau cheza lazarüti akizarü müwajüng. Hiba yangdong Abüdongba ko hiba nyümong nü tsü mütsatsa jünü nü ninglang USBLA Church Advisory Board Chairman chahnü nüpa Abüdongba ES nü nüpa Abüdongba hila arüh apüm Abüdong yuzi atsa jünü hiba yangdong lithro la rosode künyangre. Hiba yangdong Tsingrangba anüla akhümchorü adrong chürosong, akhizarü anyicherü adrong chürosong, theology field la purero müwajüng. Ade bekhyah ihsa advisor board chairman ihsa achibi choko, lithronü Bible choko künyangko, ihsa USBLA nü ila bekhyah biro tekhyah khümülingre ko, lithro kangcho ninglanü kiwaka Bible nührü khyang hi jüre. Li kiwaka ko Bible du tsü mah ta Bible chah tsü mütsimiba ararünü, Bible chah mütsimiba ararü linungba, Tsingrangba nengsekhi thsaba la mütsimiba thsanungba Bible ko kiwaka jüre. Ihsa Baptist tradition nü Bible hi tsü ihsa yutsirü constitution lile. Hütsüeko Bible la tütsimi, Bible la tuziro thala, tsizan thala tonü lithro zinungba hütsü yore. Anyüuba tsü Abüdongba tsüti pü ko shin USBLA nü lithro trishicho ninglanü nührü khyang hisü jüre. Khutsiba nyümong bekhyah la, khutsiba nyümong bekhyah la fellowship tu licho tsü baptiba müliko kümde yangdiba la joba kheko thsanung kohle, ta hiba fellowship la lithro la shiliba müliko thsanung, lithro la khyayuba nüyuba mülinung, Abüdongba tsüti mükhenung, kang amüsa rangzeng pohki yola desü amüsa kulang waba, kuthi yangthiba, hiba amübü kupohki tsü mükhen tunü hütsü USBLA nü fully affiliate mütsai müchingke lithro church ba tsü mükhanchonü hiriba tsü yadi liko. Ta chenglang tinü dikehba ade jüba Abüdongba tsüti shin ko tho, Abüdongba tsüti yo siki ko hümdhse hiri apüm tsü hiko tinü la, hiko tinü la nührü khyang hiri apüm nguchinungba USBLA nü nührü khyang tase jüre, nührü khyang müla jüre. Mükümüsha license pastor ti, sanyarti sürü liro arüh tsiyonü hila sadi jünung, baptinung, Abüdongba tsüti khenung, hümdhse tsunung, siki yonung. Ko hütsüba tsü chenyelang hilanü nührü khyang nyichosonü nührü khyang hütsüba tsü Tsingrangba nü mülaba, Abüdongba Jisu Khrista nü mülaba, hütsüba nguchi tsü nguchinung nengdang hiri nguchi tsü dikehre. Nyiliba nyümong tila yochori tsü amüsa rangzeng ti tu tu nguchi liro, lithro khüdu yo nohlüm tu liro, hiri apüm tsü USBLA nü ko church advisory board nü mülachori nührü nguchi tsinung. Asangba la hiba choti tsü nührü khyang ritsirisa la map thsajüre. Tange August tinü, August tinü nührü yo thüre nohlüm chomüku thüre mübü USBLA khyang jünung. Tunüo nührü tsü USBLA nü, nührü tsü USBLA te nü hüngbi ko de la tsü, aninü, ani to müi choroh-i, ani to te tu yoro, ani tonü ani khyang jingring je choroh-i, aninü ani to khyang müi choroh-i tsü, adela USBLA tsü ani thsanung, lithsang hi tsü nito thsanung. Hütsünü USBLA yo tsuyuzeng criteria tuturü liro, USBLA nü zengza yobuchoba tsuyuzeng tu liro hütsü pohki nührü tsehnung. Ko yochoroh-i tsü calendar sü, USBLA activities sü, USBLA programs sü apüm nührü te müdhesohnung, nührü khyang jünung. August tinü thüre nohlüm USBLA khyang jünung, USBLA la ihsa Doctor B Sebem le, ko ihsa staffs ti, ko ihsa clerk lile, bekhyah la wüba file register tuturü khyünung atsalang, Doctor B Sebem le, nührü budget yo register tu khyünung atsalang hütsüri züduba ching khyünung. Thali yore August tinü la USBLA khyang jünung tuturü, nü ya khüdu nye jünung aling, hajar lakh nye jünung aling tu liro, hütsü USBLA khyang jünung. Hütsünü, USBLA nü Fellowship khüdu za lithro mükangsohba, mülang zanü nührü münü yoba tsü tu, nührü mümüichonungba, ta nührü jangjangnü yanung sütale. Nührü jangjang khümkhüm yanung, pastor chosi ya jinjanung, women pastor chosi ya jinjanung, lithro la mongkong dikehrüti khyang chosi shita pechola jünung tsü, nührü yo account la, hütsü tu ezinung tsütale bi church advisor board chairman yoko, hütsü ihrü nengdang mah ta, nührü kang khüdu la müchongchaba tsinung ne. Hütsünü za lithro mükang jüba atüzüba tsü, nührü phamüling adrong hinung thsachonü. Nührü jingkeh khümkhümnung thsachonü, hiri suro tsü, nührü te müdhesohrübai. Ta chenglang la, youth plan nü kiba kiroba nührü, nü yonung thsalang sho tsü, mükhing yuba sho tsü, khenung thsalang sho tsü, khechore, hiri apüm tsü ihsa, lola khüdu thsa, tsinung. Lithro tsü zikyangi youth plan pohki anuba, azauba lithro khüdu thsange, youth plan pohki ihsanü radio, radio hito ihsa mütongbange, ata hito ihsa mütongbange tsüla, yusi tsü apüm thsa kuturore. Ama, adiu la sü khi thsanung, azau la sü khi thsanung yusi ronung. Hütsü kyo kyo, lithro tsü müla müle zikya müle, youth plan nü tu tsu yuzeng tsi, yuba jernü, hütsüla nührü apüm tsinungba. Nührü te, hütsü süsü, kihchinü, ko youth plan yo ayang thsa, nguchi yang thsa, nührü te müdhesohre. Youth plan program chah la ki ashimükong, tunü tunü apüm la nührü zenung. Hütsüeko nührünü, hütsü süsü, chingrü chonü. Yocho nyinü, tsinungba nührü te kihchire. Youth plan pohki adesü, ihsa Kiphire district la, ko ihsa Liung khürü la, Longmütra Liung la. Aso fellowship kangba lile lithro mah-e. Atüzi ta chakang tu kang, kangshehcho Tsomülong. Tsomülong. Tsomülong ihsa Sampur la khüduba. Hütsüri ihsa youth plan nü fellowship mii ki mütabe. Okay. Lithro zikya, yutsirü zikya mülung thsange hütsü fellowship lile. Ade mii asang hütsü youth plan nü thingyi yale. Thingyi nü observe thsa yale. Hita tsü arüh sü arüh akyang rong ta ade ta shila youth plan pohki lithro shikhi yarere anyüuba tsü chengi ihsa lithro litsong thsanung Tsingrangba-nü müwajüng. Ihnü Bible anyüh throchehcho yola anizarü alisonü khütang tsü Mathi lanü Mathi 16 lanü khüdu khiko ihnü sü mükinung. Anyüuba tsü Efesarü hi 2 arüh 19 la tsünü ihnü hita khire. Hütsünü adela nührü yangpirü ko shirü mah. Ta nührü Tsingrangba tsurüti te shutsa kong ko Tsingrangba kukhi la khiyo lile. Riwürüti ko azikehrütinü müsuchi khem tsakeba. Tsakeba la tsü nührü mii zile. Khüila Jisu Khrista tsü akhingti long lile. Ku atümung mari ko Abüdongba khyang khaku tsü chaba amüsa ku zisobong tsü abi lile. Abi yola aparü atümung te yorüta nührüsü anba liba Tsingrangba ku khüdu kang lile. Tsingrangba amübü yutsirüti lithro kang chengla nengdang lithro kangchi lile. Hi Tsingrangba yu lile, Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüng. Hiba long michah ihnü I lithro müsüre. I build my church upon this rock. Rock hi tsü English. Ihsa long titi long amüla. Hi mülanungba, vi mülanung mükohba akhingti long. Chengta ningthsa long lile nyitsarü thibe thero. Tange khüiba rock English nü tsiro. Greek yunü Petros, mal Petra pü tsiro. Hütsüba tsü ku hita tato. Bomb tunü phonanungba. JCB nü mii mükoh tümbeba long te tsü rock mahla Greek yunü Petros, Petrak pü tsire. Ko Jisu-nü amonoti bedenü Peter te. Tunüo Jisu-nü amonoti te Caesarea Philippi limükyah papa la tsingyurü shide. Jisu-nü amonoti te yorübai. Hey, I monoti, I tsurüti. Nührünü I sürorü. Nührünü I sürorü, ko tsingdhirüba. Khürünü azikehrü yola khüdu, one of the prophets, azikehrü. Elisha rüba, Elijah rüba, Ezekiel rüba, Isaiah rüba, Mosa rüba. Azikehrü yola khüdu rüba, assumptions, full of assumptions. Jisu khanglang kang anyüh asang, anyüh menoba tsaya iya, nguchichoba. Abinü anyemüyang nguchi nguchoba, ira chirbai, tsüri tsura chirbai. Nü to kyangchicho thingra chirbai, nyeka peka tu thingra chirbai. Hamse nyengu münganü, saya hiyanü, nyitsarü hajar münga, tsü khingkurü zarü ko azang zang mükhiba, atherü thedongrü, nyikhi kurü khue ko tsü. Ahi Bible la, papa la de la, nührü müküying tsü ta, khingkurüti, kang azarüti, kang thüre nyeko apuki tsü khiyo mülicho. Arüh tsü monoti, roh-i tu khicho mah, nyitsarü shikhe la müzürocho. Atherü, kang thüre münga ko amilang, nyikhi kurüti de tu tsü population khe. Hütsünü Jisu-nü hajar münga ko Bible la yoba tsü la, amüzi atherüti di. Tsüla atwarüti khingkurü zarü müzi, monoti müzi. Nyi hajar münga tashi yangdebati peka chiro thi, chinchati kyangchebati thi, idura chomala, abi tsü Sangtam mümüdhecho. Hütsüeko Jisu-nü abi la singla ihnü hitoi nguchirü shinyi, ih tsü Sangtam mümüdheba tsü, imo dodi kyazang, they will have the assurance of me. Ih sünü tsitsa müdhesohnung sütale. Ba tsü abinü hütsüba anyichehba la licho. Wa hütsüba anyichehba la. Ih sü rorüh, tsuzarüti, imonoti ih sü rorüh, ya nü Ezekiel thsae, thsae, Mosa thsae, Ezekiel thsae, Isaiah thsae, Jeremiah thsae, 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 Elijah thsae rüba. Hütsüeko, apüm de tsingka, abinü khüta longlongba amono Peter, Simon Peter. Aneng tsüla first la Simon, Jonah tsurü Simon. Au tsü Jonah, ko abi tsü Simon. Hütsüeko, hey, Simon. Nühnü, kang nühnü sü ih sü rorüh. Ko tsingdhingde Jonah tsurü Simon tsü pe khyamüsohba, Abüdongba, nü akang liba Tsingrang tsurü. You are Messiah, Messiah, the anointed one. Müyücheh throchehba ninglang aunü müdheba tsurü Tsingrang. Ne ko yode Jisu-nü, nü hiba bekhyah dinü Simon müsüm ta Peter, Petrak, nü longti, nü long, ko hiba long michah ihnü I lithro tsü yasohnung. Peter ko amonoti yutsiti, arühnü nguchiba, arüh yo anbü tsü long kangko, Peter müling mah, Peter müling mah ko, abi müling long mah, abinü confession of Peter's faith. Peter-nü abi yutsi michah yoko. Tanye nühnü yochehba yutsi hi tsü nü müling yo mah ta, hiba yutsi ih müdheba. Ih tsü athrochehcho tsurü, müyücho throchehcho tsurü, au chahnü rochehcho tsurü eba nührünü müdhechonü, yuzi jüchonü, hütsüba müdheba yuzi michah ihnü I lithro trinung. Babalande arüh yuzeng aba tu mühle, Mosa yuzeng khikya liba. Torah, Mosa yun tsü Jihudarü nengdang liba chahko, chünye ihsanü khiba Bible hi mühle. Chenglang nührü khyang Bible khakyo chahko, hütsüba tsü Peter yo yutsi yuzeng Bible kyole. Hütsü chah lithro tsü müsunungba nührü khyang chahcho kyo. Peter ihsa, khoto khüdu ta Tsingrangba anbü richih nguba yutsirü khüdu mono khüdu Jisu-nü longlangchonü. Hütsüko Peter nühnü michahba yutsi, ko yaba mono nührü yutsi michah lithro tsü müsunung yacho tsü. Peter-nü nüba akhangla Paul la kiba. Lithro nye münü Asia Minor la. Paul river khüdubi, anyebi, asangbi, müjibi missionary bade. Peter-nü Jerusalem tila Corinth hiri la tsü müsuchehba lithro müsu müsu shumo. Ama, arühnü tsünyu müsude. Saya ya Tsingrangba anbü rode. Nyümong khüdu hajar nyü, hajar asang, hajar münga lasih thsa müla baptize jüde. Kiko anbü la baptize jüde, anyime lasih thsa müla müsu. Akhi, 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 Jerusalem ashibülung, Corinth ashibülung, Ephesia ashibülung, cho. Hiri apüm tsü sürü tricho. Paul ko Peter arüh mono tinü, tsiyunü evangelize arüh choba, arüh evangelize arüh choba müdüm tila, yutsirüti chünye ihsa fellowship ko tsireba. Akida lümkhata mülung. Lithro mükai mah do, shomong dashi fellowship akidaba. Lümkhataba mülung ko tsichoda, aki ki Reverend Paul-nü. Timothy nü tsüba lithro la pastor thsanü he. Nü Onesimus tsüba lithro la pastor thsanü he ta appointment chonü. Lithro kangsohchoba. Chünye kangsohba tsü nührü li. Ko hiba hi tsü. Ali mülung e, tanye hi yutsirü ihsa phalong yanglanü. Nührü la mangchongba kurochoba. Yutsi khyüchochongba kurochoba. Khrista müdhechongba kurochoba. Bible müdhechongba kurochoba. Khitsanung müdhechongba kurochoba. Dangkhidangnangnung müdhechongba kurochoba. Arorüh müinung nengdang müdhechongba kurochoba. Mapapa lang de la phalong yang tsü ihsa mama mah do. Singkilong kilanü püchicho nührü yutsi. Singki lanü chüro chüreba, nührü yo ihsa jümü yukheh ishi, legend tsü. Hitade, ko hütsüba khangde nyitsarü khütoi khütoi singe Tsingrangba rü achomang müngu de sala. Ihsa müko kheba, ihsa test de mah, ama ihsa mii yukheh ishi, ya mütsa khyang mah nührü tunü. Tsingrangba rü achomang ronge ihsa la akashomang ihsa phalong mii. Parü müko kheba yukheh mii nü yuchi mii mah, atezi. Tsingrangba rü achomang müngu chaba, hitade Bible tunü mümüdhe, khiba kha tunü mümüdhe, dangkhidangnang tunü mümüdhe, müitanung tunü mümüdhe, ho müita ko mah ta, Bible khunü müitaba ro mümüita. Ya hi khinchadaba, tsang khinchadaba, hi khinchadaba chako. Hütsüla la first yutsirü roshü tsü yukheh lile. Ko amürü akhu baptiba lile. Ta hila la yutsi chongba kro ho tsü nührü yutsirü shibülungba, iki yaba tsü fellowship kangchung liyachoba, kang tare yoshi. Ta chengila Khrista rü lithro kangchürüba. Hütsüeko ihsa apümnü ihsa yutsi la tase zibo, yutsi la müsi zibo. Peter, you Peter, Petra. Chenge tinü. Chenge tinü, from today onward, I will build my church upon the confession of your faith. Nühnü yutsiba, nühnü itsü sünü müdheba yutsiba chah temiba lithro müsünung. Jerusalem, adiu choro. Corinth lithro. Ephesia lithro, lithro müsü tsiba. Yusla boki lithro yarere anyüuba ihsa lithro. Lithro Baptist lithro. Pü au atsu anba müsanilanü se uchanü. Nührü müi mütsamdang, kidang, rangchodang, ko lithro hi, changtsiba lithro mah ta zi tu zi tsiba lithro thsanung. Lithro mah edenü, kobe langnürü bisan dangkhidangnang de, müwajü choro itsü, tsularü chumliba. Ang ihsa yanglang mah do. Chengi mübümo. Chengi müle, Yusla Mission Center la, Sub Center la. Tadera bisa irugu, zero ba, dangkhidangnang jaba ziso ke, anengse chonü. Fellowship litinü, Tsingrangba-nü müdheba, müiba tsü khütawara nührü. Tsingrangba khyang anengse cho. Yoshoro nyümong khüdula administrator choroso. Theologian choroso nyümong khüdula. Chonü chingi bidiro, nührü müyutsirang choronü choroso. Tanye provided condition khüdu jüre. Nührü yutsila tase zi, müi mütsamdang, kidali. Ko Tsingrangba rü amüwanung ihsa lithro azikyah mah, ihsa tsü khütang strategic location e. Tsü nührü müi mütsamdang kida Tsingrangba la chingrito linü heba Tsingrangba yu khüdu. Nührü te choyo jüre Tsingrangba-nü müwajü. Ihsa te dangkhidangnangre. Amüwachoba Tsingrang, nü anyemüyanung atsa, yanglilüm Tsingrang-nü, hiba tsatsa atsa khüdu, hiba litsang lithro ko tsichichode müchang, nü chah yutsirütinü, Abüdongba tsüti khyünung dikehde, hiba bekhyah, nünü bekhyah atsa müwajüchonü, nü nengsenü, nü nengla dangkhidangnang, nü langnüba chiyo dangkhidangnang, Abüdongba khyang du nengse chore, alümcho du thsa. Amen. Jisu-nü hümdhse khüdu khyücho, anengse jücho, ko chenücho, amonoti khyang chonü yocho, hi khyang ko tsung, hi I fü lile, ko yochoba ihsanü ngure. Müdongsa adisü, Jisu Khrista-nü shing khüdu khyücho, ko amonoti khyang chonü abinü hita yochoba ngure. Nührü atümungnü hi yong, hiba hi I azengtacho shü lile, khüi adrong mülangchü, mülangpehjünung nengdang khütocho. Hütsüta hiba hümdhse ko changta, siki hi changta rode. Chünye ihsa khü asi khüdu roh-i. Hümdhse choronung hütsü khalang sing hi choronung hütsütade nührünü hiba hi hümdhse tsü khyücho tsunung. Müdongsa sing tsü khyücho, siki tsü khyücho yongnung. Ko la siking lanü anengse jünung. Hütsüeko changta rode nührünü hütsü münyi kanungba. Hütsü khüdu mah-i dinü müdhesoh yingyare. Hiba hi changta ronung nengdang dangkhidangnangnung. Amüwajüba Tsingrang, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Nü ihrü nengdang Calvary khalacha khüdu shürthehcho, hiba ashünü chünye ihrü licheh ko nü khyang anengse amüla jüre. Ih lümchehnung changlang ihrünü, hiba shing changta yode, nü amüi, nü achomang, nü yanglilümnü, ihrü nyüpa müipi tase müze thsato pehjüng, nü ninglanü ko nohlüm khyünungrü apüm nünü müsachehjüng, Khrista ningla nü choko chehbanung nünü tro, o amüiba uwa. Nü shinü ihrü lichehcho, nünü ihrü müwajücho langnücho nengdang anengsecho, nguchi dikehnung shulüm sürü ching dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Khode hiba hangcheh hi changtanü roro, azarütinü mahkhang azarü bimüchitaba müthsanung, ta palunü khyüchonü, tsunü dangkhidangnang yingyanüba hütsü mütozah müdhesohre. Amüwajüba Tsingrang, nü nengsere, nü chah yudsirütinü, nünü khüta ihrü nengdang akang asha apüm khakujüjüba lichicho khümchocho, hi nengdang nü nengla anengsechonü, mütozah seyochonü, ihrünü khyücho tsuyongcho kyo, ihrü akang la nguchi kang nguchirüti, nü santi hechisohrüti thsasoh. Nü nengse dangkhidangnangre, uwa Tsingrang, ihrü apüm michah, nünü tu khüta lümro hütsü roh-i du thsa. Amen.